Ha'u Rui Carvalho, iha idade 42, ha'u gay. Ha'u-nia naran Tuta, ha'u servisu FTH, ha'u transgender. Ha'u-nia naran kompletu Mariano da Costa Barreto, ha'u-nia naran Tizi Romiati. Ha'u komesa hatene ha'u-nia an tanba iha momentu tama ona universidade, mak ha'u foin hatene, deside loos dehan katak ha'u-nia orientasaun seksuál ne'e mak ida ne'ebé loloos, ida-ne'e mak ha'u foin hatene. Husi ki'ik ha'u sei eskola maibé ha'u gosta halimar de'it ho feto, ha'u gosta halimar, iha ba igreja, kanta de'it, transa ho feto de'it. Tanba uluk iha ona diskriminasaun kona-ba ema ne'ebé mak talentu hanesan suku ka ou halo buat ruma ne'ebé maka iha uitoan halai uitoan ba feto ninian, sira halo diskriminasaun tanba hanoin katak ne'e pandeiru, ne'ebé mak liafuan ne'ebé mak sempre uza. Iha ha'u-nia família, iha viziñu barak mós la simu ha'u-nia moris ida ne'ebé mak gosta hanesan liafuan kasar, dehan sira dehan pandeiru, wainhira viziñu barak loos mak ladún simu ha'u-nia kehidupan ne'ebé nu'udar pandeiru ne'e iha ema barak. Iha dalan mós kada vez ema ko'alia kona-ba buat sira hanesan be hahalok ami-nian hanesan buat sira karik transgender la'o, sempre ema ko'alia buat sira hanesan tarata. Ne'ebé ba ha'u, ha'u sente dehan ha'u-nia laran moras, maibé ba ha'u-nia an, ha'u hanoin buat ida-ne'e mós ba ha'u-nia moris mak hanesan ne'e ona, sira atu simu la simu, ha'u hanoin ha'u mak ne'e. Atu sai, ha'u iha kolega barak dehan katak dehan sai gay, se sira dehan katak sira la, igreja la gosta, hanesan mak ha'u iha kolega padre, ha'u iha kolega madre, ha'u iha kolega ho ema hotu-hotu. Difikuldade uitoan mak ba kolega sira ne'ebé mak hanesan waria, tanba sira hatais roupa feto hotu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak difikuldade tanba iha igreja balu ke la fó tama sira ba iha misa ne'ebá. Husi kultura nian mós seidauk simu realidade ne'ebé mak transgender uza roupa feto ba iha ida-ne'ebá tanba iha kurang informasaun, iha mós sira mak seidauk hatene kehidupan moris transgender ne'e mak saida. Ha'u hatudu ba komunidade tomak dehan katak ha'u sai gay, ha'u hatudu ha'u-nia buat ida ne'ebé mak ha'u iha, i ohin loron sai to'o ema koñese tomak dehan sé mak Rui Carvalho, tanba ninia servisu, la'ós nia hahalok. Buat ida hanesan diskriminasaun ne'e, kada vez mós ha'u hasoru, tanba iha servisu fatin mós kada vez ami hasoru diskriminasaun tanba ema ko'alia. Iha vaga ruma, iha servisu fatin ruma, mak loke iha aplikasi vaga ba servisu. Entaun, hanesan ne'e problema boot ida mai ami. Hanesan, mungkin iha ne'ebá la simu tanba ami-nia jéneru ida, mane tiha, uza roupa feto ba apli. Ho informasaun ne'ebé mak ita pasa ba sira, fó ba sira, mungkin ba oin sira mós iha hanoin, oh, ema ne'e pandeiru duni, maibé ema ne'e mós iha esperiénsia barak. Ikus liu se karik sira hatene ami transgender, se bele karik sira bele hapara buat ida estigma diskriminasaun hanesan kada vez sira hatete ami iha dalan, ha'u hanoin mak ida-ne'e de'it. Mungkin ami nu'udar transgender ne'e, ida-ne'e ami-nia moris, ami hakarak ba oin ne'e, fó ami livre, ami moris livre, hanesan mós ho ema seluk. Sai ó-nia an rasik, labele haree ema seluk. Ami lakohi ami-nia moris ema halo estigma, diskriminasaun ne'e mai ami nafatin. Ami hakarak ami-nia moris mós hanesan livre, kontente, servisu hanesan mós ho ema seluk ne'ebé mak hakarak.